tulemassa takaisin minun kanavilla kalli vaatteet vaattamaan järjekoistet videot, milläks on C-korte nimeltä unboxing video, kus ma siis näitän mitä sisältää minu siis loosiauhinna nagu pakk. Osalesin siis Instagramis Loid T-loosis ja imekombel osutusin võitjaks. Vahetavahe mul õnneks ikka see loosi õnne on, et siin seal aegalt mõne asja võitjaks ma tulen, mis on väga rõõmustav. Tavaliselt ma ei viitsi jukestest loosidest osa võtta, sest neid igasugused jaka ja tägi loosid nii palju, aga no aegalt ma mõnes ikka uvi pärast võtan osa ja näed, see kord osutusin võitjaks. Nagu te siin näete, on mul kohe sükkene kasti täis Loid erineva maitsega teesid. Ja otsustasin, et ma täna teile näitan, millised teesid mua siis võitsin ja kui palju ma teed võitsin. Esimene pakk on meil siis Loid Nettle and Mango. See on siis mango ja mingi muu maitse veel. Et pakk näeb või tee pakki näeb välja siis siukene. Et noh, mango ja siis võibolla pipar mõttu mida siukest. Ei, see tundub olevat see see tundub olevat kõrvnõges. Et kõrvnõges on mango võibolla. Siis on meil siin bioorgaaniline sparkling lemon, see on siis sükkene nagu ma ei osu öelda eesti keel seda otsa niimoodi kohe tõlkida. See on siis noh, jah, bioloogiline, et siin on ilustasti siis see Euroopa see tunnus ka see nagu bio tunnus, et on öökotoode nagu Fruit Herbal Tea with Lime Essential Oil. Et siis see on nagu, jah, see on laimi mingi orgaaniline õli või see on ka veel siin juures nagu. Tundub, et siin eestikeelseid kirjeldusi otsaselt vist peale ei ole. Ah, leidsin ikka. Orgaaniline maitestatud puuvil ja õrgitee. Nii, siis on meil siin nagu külmad teed on neil olemas Loidil. Et siin on siis Gold Infusion Tea Bags Apple ja Pineapple, ehk siis Own ja siis see nii, Pineapple on nüüd siis ma ei tea, mis see siis on, aga jälle nagu meeldi, et ananas ja õuna ja ananassi külm tee, et neil on cold brew, ehk siis ei pea kuuma veega teed tegema, et saab ka külma veega teed teha just näiteks, kui on suvin aeg, palavad ilmad, et siis on väga hea teha, nägi siis see õukene välja. Järgmiseks on meil Juicy Lemon with Ginger and Honey taste, et siis mahlan sidrun ingveri ja mee maitsega. Magic Factor Warm Spices, et siis maakeline mingi tehas või midagi toolist ja et siis soojad nagu maitsaine või midagi toolist, et ja spices maitsestatud ürdi puud ja tee sidrun ingveri ja mee maitsline ja näeb välja siis võt siukene pakikene teed. Nii, järgmiseks teeks on siis Loida Gold Infusion Tea Bags on siis with mint and lemon and lime teist, et siis münti, sidruni, laimi maitseline. Noh, võib-olla öelda nii, et nii öelda nagu mojito maitsega võib-olla see, et pakikene näeb välja võt siis siukene. Läheme nii, järgmiseks on meil siis
Jälle siis see nagu cold brew tee on siis strawberry and raspberry, et siis see on maasika vaarika maitsuline. Ja pakikene näeb välja siis siukene. Siin on olemas ka QR kood, mida saab tagida või mitte tagida, vaid skanneerida ja siis saab selle cold brew kohta rohkem lugeda. Ega seda siit vist otseselt nagu ei saa skannida, aga noh, muidu QR kood näeb siukene välja. Ja viimaseks pakiks on meil siis ka jälle cold brew, see on siis orange and salvia. Orange on apelsin, seda ma tean, aga mis see salvia on, seda ma ei tea. Mingi roheline maitselaim tundub olevat. Ja eesti keeles ütleb see siis, et... eesti keelt on nii raske leida. Nii, apelsin ja aed salvia maitseline. Ühesõnaga saame siin väga palju erinevaid maitseid siis kogeda. Et lausa siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maitset ja tegelikult nagu ühes pakkis on, näiteks siin on nagu kaks maitset, seega noh, ühesõnaga väga lühed maitset saame nagu kogeda. Ühesõnaga meil on siis nii palju teesid, et kolmas pakk, neljas pakk, viies pakk, kuues pakk ja seitsemes pakk, et ja siin on küll kõiksugused puulja teed, taimsed teed, rohesed teed, et musta teed siin ei ole. No minu ema ise armastab tegelikult rohkem musta teed, mina muidugi ise olen rohkem taimse ja rohesed teed fänn, nii et jätkubki mulle rohkem teed kausa võibolla 7 aastaks. Et noh, tegelikult mitte nii kauaks, aga siiski hea. Et võimalust on, et saame siis cold brew juua, saame siis hot brew juua. Ja eks aega tasub ikka loostus osa võtta, et isegi kui võidu on jusu, siis noh, ega kaotada pole midagi, võita ega kui palju. Aga hästi võttes selline oligi meil siis sugune nii-öelda siis unboxing loosi auhinna asjade näitamine ja tutvustamine. Et see kord on siis see, jah. Loid tee siis selle kohta võite kindlasti rohkem leida infot siis Alpidon infost, et ja sedasi. Olen suur tee armastaja, tee kurmaan. Tegelikult mul kurmaan ei ole, aga noh, miks mitte kunagi võib olla. Ühesõnaga selline oligi siis see video, mis ma seda ikka pikemalt edasi venitan. Aitäh, et te seda vaatasite ja ma loodan, et teile seda meeldis. Kui teile see video vähekenegi meeldis, siis palun ole nii kena, vaatasele videolegi see like, kommenteerilegi positiivselt ja sõbaliku ning olegi kommentaarmist nii olikult nii minu kui ka paljude teiste vastu. Ja kui saab pole minu kanali teile, siis palun võtta see hetk aega ja vajuta ka subscribe ära ning saamine ole teljaks. Oleks sul sellest väga tänulik. Nii ka subscriberis olema väga tänud teile, kes te seda subscribe nupuks vajutate ja olen väga tänud ka teile, kes te olete juba seda subscribe nupuks vajutanud ja olete minu like teile ja aitäh selle eest. Ja kindlasti laine, et me oleme põlad juba uus ja võid su video, mida vaadata ka kindlasti, et soodan jääda siis kanalile lainele ja aegalt silm peal visata või peik peal visata. Ja vaata kalla video infost seda ka, seal on igasugus kasutus informatsiooni, mida te võiksite teada. Üsake see uibes pilk peale ja vaadake, mis sealt alvideo infost leiate, et soovitan kindlasti sinna pilgu peale lisata. Aga igal selline oli siis see kordne video, et mina olen siis see kunnalju ja kohtus taas võib-olla näemis videos. Aitäh, et te vaatasite ja nägemist!